Persoalan chip uroe nyoe merajalela. Malah kadang-kadang na sebahagian ureuëng-ureuëng kalangan beuet keunong ata nyan. Padahai ka na fatwa dari MPU. MPU yoh gohlom geupeuteubiet fatwa teuntang chip domino na geuhôi pakar-pakar nyang meungerti ata nyan. Teumasok peusoalan domino nyan peue atra, sampai peugah lé ureuëng nyang ahli bagian nyan, apapun nyang na seubutan domino nyan mandum na unsur qimar, unsur judi. Apapun beuntuk transaksi, meunyoe na salah saboh daripada peuet boh unsur, huköm jih hareuem. Peurtama, riba, apapun nama jih. Nyang keudua, zulmun, menzalimi orang. Nyang keutiga, maisir, judi. Nyang keumpat, gharar, keutidakjelasan. Peue mantong akad atau transaksi meunyoe na salah saboh pada unsur teuseubut, nyoe hareuem huköm jih. Teumasok chip bunoe. Chip bunoe, chip domino nan mantong chip domino. Di domino nyan sesuatu nyang na unsur judi nan dikheun domino. Ka lheueh na fatwa MPU nyan hareuem. Sabab hareuem nyoe na hareuem kareuna zati, na hareuem kareuna aridi. Nyoe kadang-kadang ureuëng kureueng geupahami. Hareuem kareuna zati lagée bui, arak, darah, najih, nyan hareuem kareuna ain, kareuna diri benda tersebut. Ada juga haram karena faktor lain, termasuk faktor lahwin, melalaikan, faktor karena na menzalimi orang, faktor karena pulang meunoe karena judi atau karena ribawi. Nyan faktor aridi kheun. Termasuk permainan chip nyan hareuem karena faktor aridi, di samping melalaikan dan juga jih. Kemudian kewajiban keimanan yang kedua yang wajib dikerjakan oleh sidroe ureuëng syik, yaitu mengajarkan masalah salat, masalah halal dan haram lé, salat mulai. Mengajarkan masalah halal dan haram setelah dia berakal. Aneuëk tanyoe ka beurakal, ka jiteuoh deungoe haba, peurunoe toe nyang haleue, peurunoe toe nyang hareuem. Maka neukalon pakon nan tanyoe yoh ubeuet-ubeuet, padahai mantong ubeuet gohlom balek, meusapat-sapat ngon ureuëng inong geutham. Nyoe kan? Geutham lé ureuëng syik jameun. Padahai mantong aneuëk miet, hana dosa lom. Tapi geutham, nyan adalah bentuk untuk mengajarkan halal dan haram. Na tawoe tapuwoe boh mamplam geutanyong, geusudi trok rumoh, ata pané. Ata rhot bak tajak nyoe, rhot bak jalan ikeue lampôh gob, tacok tapuwoe, geujak jok pulang bak po, kana hana talakée idin. Nyan lah bentuk daripada pendidikan mana yang halal, mana yang haram. Uroe nyoe hana lé. Meunyoe jameun tanggong jaweueb keuimanan nyan. Sampai uroe nyoe mantong tanggong jaweueb keuimanan, walaupun geutanyoe hana lé tapraktek lam keuluwarga. Jadi, nyang keudua, keuwajiban tanggong jaweueb keuimanan sidroe ureuëng syik, yaitu mengajarkan yang halal dan yang haram setelah aneuëk berakal. Keudali na hadis. Hadis nyang berbunyi, "I'malu bi taatillah wattaqu ma'asiyallah." Artinya, i'malu, ajarkan sejak dini dengan taat kepada Allah. I'malu, ti geuyue amalkan dengan taat kepada Allah dan geuyue takuti atau jauhi maksiat kepada Allah. "Wamuru auladakum," perintah anak-anak kalian, "bimtisalil awamir wajtinabin nawahi," dengan menjunjung tinggi perintah Allah dan menjauhi larangan. Nyan Nabi nyang yue. "Fadzalika wikayatul lahum walakum minan nar." Yang demikian itu adalah bentuk penjagaan, pemeliharaan bagi kamu dan bagi mereka itu anak, minan nar, daripada neraka. Hadis riwayat Ibnu Jarir dan Ibnu Mundir daripada Ibnu Abbas. Jadi, kewajiban ureuëng syik yaitu memperkenalkan halal dan haram kepada aneuëk. Uroe nyoe tanyoe ureuëng syik hana mau tahu. Aneuëk pu laloe ngon chip, aneuëk miet laloe ngon game, aneuëk miet laloe deungon sabu. Uroe nyoe sangat memalukan, padum-padum boh gampông di Aceh menjadi basis sabu. Di Samalanga na cit saboh, bèk tapeugah peue gampông. Di Samalanga na, di Bireuen na padum-padum boh gampông nyang menjadi basis pasi sabu. Nyoe nyang sangat meumalukan akibat hana lé keupedulian ureuëng syik teuhadab aneuëk. Uroe nyoe tanyoe aneuëk tarawat, tapeulihara, kon tajaga. Aneuëk kon tadidik, tapeulihara. Beda kata-kata peulihara ngon didik. Meunyoe peulihara lagée kaméng. Aneuëk ta-uroh urosan makanan sagai. Na peue ipajoh, na peue isôk, na pai éh, na peue keundaraan ék ka beureh. Tapeulihara aneuëk, tapi kon tadidik. Peundidikan agama bunoe nyang peurtama tauhid, nyang keudua memperkenalkan halal dan haram. Persoalan chip uroe nyoe merajalela. Malah kadang-kadang na sebahagian ureuëng-ureuëng kalangan beuet keunong ata nyan. Padahai ka na fatwa dari MPU. MPU yoh gohlom geupeuteubiet fatwa teuntang chip domino na geuhôi pakar-pakar nyang meungerti ata nyan. Teumasok persoalan domino nyan peue atra, sampai peugah lé ureuëng nyang ahli bagian nyan, apapun nyang na seubutan domino nyan mandum na unsur qimar, unsur judi. Apapun beuntuk transaksi, meunyoe na salah saboh daripada peuet boh unsur, huköm jih hareuem. Peurtama, riba, apapun nama jih. Nyang keudua, zulmun, menzalimi orang. Nyang keutiga, maisir, judi. Nyang keumpat, gharar, keutidakjeulasan. Peue mantong akad atau transaksi, meunyoe na salah saboh daripada unsur teuseubut, nyoe hareuem huköm jih. Teumasok chip bunoe. Chip bunoe, chip domino nan mantong chip domino. Di domino nyan sesuatu nyang na unsur judi nan dikheun domino. Ka lheueh na fatwa MPU nyan hareuem. Sabab hareuem nyoe na hareuem kareuna zati, na hareuem kareuna aridi. Nyoe kadang-kadang ureuëng kureueng geupahami. Hareuem kareuna zati lagée bui, arak, darah, najih, nyan hareuem kareuna ain, kareuna diri benda teuseubut. Ada juga haram kareuna faktor lain, teumasok faktor lahwin, melalaikan, faktor kareuna na menzalimi orang, faktor kareuna, peue lom meunoe, kareuna judi atau kareuna ribawi. Nyan faktor aridi kheun. Teumasok permainan chip nyan hareuem kareuna faktor aridi, di samping melalaikan dan juga jih na dikandong unsur judi. Meunyoe takalon salah saboh pernyataan Imam Malik bin Anas, beliau neupeugah bahwa fatwa yang dikeluarkan oleh ulama itu tergantung tingkat kenakalan masyarakat. Yuhdasu linnas fatawa ala hasabi ma ahdasu minal fujur. Yuhdasu linnas fatawa, dibuat ihdas, ihdas diciptakan atau dibuat. Dibuat fatwa untuk masyarakat ala ma ahdasu atau ala hasabi ma ahdasu minal fujur. Menurut tingkat kenakalan yang mereka lakukan. Artinya, meunyoe masyarakat semakin nakal, nyoe fatwa beuteugas. Inoe masyarakat ka merajalela meuseu lalo ngon permainan chip. Fatwa mantong ét meukro. Nyan kon fatwa. Sabab fatwa nyoe harus teugah jih, harus mengikuti dumna kenakalan masyarakat. Meunyoe masyarakat makin brat nakal, fatwa pun makin tegas dan makin keras. Maka MPU ka lheueh geupeuteubiet fatwa. Cuman kadang-kadang pihak pemerintah kureueng dalam merealisasi fatwa nyang ka geupeuteubiet lé MPU bahwa mengharamkan chip domino tersebut. Maka salah saboh bentuk daripada menghilangkan kebiasaan buruk tersebut dalam masyarakat, maka lé geutanyoe sebagai ureuëng syik na salah saboh kewajiban nyang harus tapenuhi, yaitu memperkenalkan dan mengajarkan tentang halal dan haram kepada aneuk. Nyan kon tugaih teungku, nyan tugaih wali santri, tugaih ureuëng syik. Muru auladakum bimtisalil awamir wajtinabin nawahi. Rasul neupeurintah auladakum. Auladakum di keu ureuëng syik peurintah, kon keu gurée. Enteuk beudaleh keu teungku lom, teungku hana geuyue sapeue, teungku hana geutham. Teungku hanya mengajarkan ilmu, meunyoe na trok ureuëng nyang tanyong. Kai tanyong wajéb peugah hanjeuet som, nyoe geusom geulaknat lé malaikat, nyoe geusom iéleumé. Tapi persoalan yang terjadi kadang-kadang tanyoe hana tateupeue, kontrol awal seorang anak nyoe berada di tangan ureuëng syik, kon di tangan gurée.